nk'igihe cy'isaha 3:10 indege rero uyu mukuru w'igihugu ca Tanzania Samia Suluhu Hassan niho yashika ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye, ariko biza gufata iminota 20 kugira aho nyuze ikirenge ku butaka bw'u Burundi yakiwe na Prosper Bazombanza, icegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi aherekejwe n'abashikiranganje ba leta y'u Burundi. Agishika yafasha akanya ko kuraba no kumviriza imbyino z'abarundi bahayagize umukuru w'igihugu ca Tanzania Samia Suluhu n'uwo Burundi Evariste Ndayishimiye. Mu nyuma Perezida Samia Suluhu yahavuye agiranira umubonano akanya gato n'icegera c'umukuru w'igihugu hamwe n'abashikiranganje babiri, uwiyinjira ry'u Burundi muri Afrika y'ubuseruko hamwe n'uwujejwe imigenderanire y'u Burundi n'ayandi makungu. Arangije abaho kibuga c'indege. Umwe mu banyagihugu dusanze kwibarabara kumutegera ati n'umunezero wo kwakira umukuru w'igihugu ca Tanzania mu Burundi, akifuza ko imigenderanire y'u Burundi n'ibindi bihugu yobandanya gutera imbere. Kugira tugendere mu Burundi wacu tuvyakeye neza cane, twaryohewe n'akanyamuneza kenshi cane, nashike turamuhaye ikaze mu Burundi. Ndabiha insiguro nziza cane y'uko Tanzania n'u Burundi bihanye imigenderanire myiza cane kandi iradushimije twebwe abarundi cane gose. Je nibaza yuko twoguma dutera imbere gose cane, tugume tuganira n'u Burundi n'amakungu yose. Uwundi munyagihugu ugo rugendo aruha insiguro yuko imigenderanire hagati y'u Burundi na Tanzania ari myiza cane. Urugendo rw'umukuru w'igihugu ca Tanzania ngaha mu Burundi genda gwakira neza cyane, kuko murazi y'ibya Tanzania n'u Burundi ni ibihugu bigenzi kandi bivukanye. Murazi neza yuko Perezida wa Tanzania na Perezida w'u Burundi bafite imigenderanire myiza cyane. Insiguro ndabihajewe nuko mu bijanye n'ubutunzi nuko Tanzania n'u Burundi bama bafashanya mu gutera imbere. Samia Suluhu Hassan aramuswe igihugu ca Tanzania agendeye Burundi, mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye nawe yagendeye igihugu ca Tanzania muri Nyakanga 2020 amaze amezi 3 gusa ku butegetsi, Tanzania ikirongowe n'umuhisi Dr. John Pombe Magufuli.